Ben tır şoförüyüm, yani şoförüm daha doğrusu. Yani çok büyük uyku gündüzleri, uyku kalitesizlikler. Kalktığımda yüksek tansiyonla kalkıyorum. Yani mutsuz, çok yemek yeme isteği oluyordu, İştah açılıyordu. Burada kilo aldırıyordu. Yani genel olarak bir sürü sıkıntıları vardı anlatabileceğim yani. Siz o zaman bu çözüm olarak küçük dil operasyona geçirdiniz, burun operasyona geçirdiniz. Evet. Bir de maske kullandınız. Evet. Peki bize gelmenizdeki neden neydi? Bu tedavileri siz başvurdunuz, bunları yaptınız ama sonra bize geldiniz horlama protezi için. Neden geldiniz bize? Size gelmesi yani arayışlardaydım yani bunun daha basit bir şeyi, daha yani teknolojik bir şeyler olduğunu yani düşünerekten. YouTube işte kanalda bunu gördüm sizi. Evet. Yorumları dinledim ve yani haksız da değilmiş yani.